Hello dear students, welcome back to the Crystal International Public School. Standard 7 subject science chapter 4 heat. Okay, I am going to take your chapter 4 heat. And in last my two videos we have seen into the heat, that is thermometer, about thermometer, that is laboratory thermometer and clinical thermometer. Both we have seen in our last two videos. Okay, and today we will start and we will see. Okay, we have seen laboratory and clinical thermometer about it. Okay, but I am going to take your revision. Let's start. That is about clinical thermometer. That is clinical thermometer consists of long, narrow, uniform glass tube. Okay. What about the clinical thermometer? The range of the clinical thermometer is 35 to 42 degrees Celsius, and our normal body temperature is for 37 degrees Celsius. It is given over here. Okay, here the construction of the clinical thermometer is given. Okay, and thermometer is what? A device by which measuring the body temperature. Okay, and how to take the reading the thermometers, that also we have done. A normal body temperature, that is the normal temperature of human body, is 37 degrees Celsius. Note that the temperature is stated with its unit. Okay, so I am going to revise. And okay, here the normal temperature of human body should be between 35 to 42 degrees Celsius. These are the should be between the 35 to 42 degrees Celsius. Okay. And what about laboratory thermometer? That is, laboratory thermometer is measure to measure the temperature of hottest body and coldest body. It means what कि बहुत hottest जो body होती है उसका जो temperature में लेना है. Suppose chemicals है, things है, whatever, not only body I am talking about. Also you can take chemicals also. Then you can take that is called different things, that is hottest things and coldest things. You are taking the temperature, measuring the temperature, the laboratory thermometer is used. Okay, and here the range of the laboratory thermometer is given -10 degrees Celsius to 110 degrees Celsius. And clinical thermometer is not used as a laboratory thermometer, and laboratory thermometer is not used as a clinical thermometer. Why? Because as laboratory thermometer you will take the reading by the laboratory thermometer, then you have to place the laboratory thermometer like this. Into the beaker you take a hot water, and the bulb of the mercury thermometer should not touch the bottom of the beaker and over the side of the beaker. Okay, so like with this, in this way you have to take the reading of the laboratory thermometer. Now laboratory thermometer is not used to for clinical thermometer. Why? Because into the clinical thermometer there is kink is present, there is kink is present. Okay, this kink is used as which? By how it is used, this kink, that is, as clinical thermometer is what? As doctor will take your temperature, body temperature, then what will happen? That it gives you the temperature, okay. So as you will go to the doctors, and doctor will measure the temperature of your body, human body, then what will happen? That the mercury level will rise up, and then this mercury level will rise up and not fall down, whether it is going out from your tongue. ओके, इट मीन्स वॉट कि आप उसको निकाल दोगी तो भी उसका लेवल एज इट इज़ रहेगा. बट लेबोरेटरी थर्मोमीटर में क्या होगा कि एज यू विल टेक द टेम्परेचर एंड मर्क्यूरी लेवल विल राइज अप, बट सडनली इट विल फॉल अप एज यू विल रिमूव द लेबोरेटरी थर्मोमीटर फ्रॉम द बीकर. ओके, तो आप जैसे ही बीकर में से लेबोरेटरी थर्मोमीटर आप निकाल दोगे तो उसका जो लेवल है मर्क्यूरी लेवल सडनली फॉल हो जाएगा. ओके, इट मीन्स व्हाट? दैट इज इन द clinical thermometer there is a structure of kink. It is over here, kink is present. So kink is there which prevents to fall the mercury. Okay, and into the laboratory thermometer there is no any kink type of structure. Understand?
Okay, another thing is what is the difference between clinical and laboratory thermometer? That is, clinical thermometer has the range between only 35 to 42 degrees Celsius, but laboratory thermometer have the range of -10 to 110 degrees Celsius. -10 means too much coldest things it can be measured, and 110 degrees Celsius means too hottest things may be measured by the thermometer to take the accurate temperature. Okay, understand all the things. And we have done this also activity, that is one iron rod has been placed between two bricks, and then wax you have to just to stick it over here, and then here by candle blow the candle, and then after hotter to colder. It means what, this activity is of transfer of heat. Transfer of heat भी हमने देख लिया कि that is transfer of heat will be from hotter things to the colder things. Okay, hotter to colder, that is called conduction. That is called conduction. And conductor and insulators also we have seen the materials which allow heat to pass through them easily, that is called conductors. Okay, and the material which doesn't pass heat through it, okay, that is called insulator. Insulator means poor conductors, so they are of poor conductors which do not allow heat to pass through it. Okay, so that is called poor conductor or insulators. And its example also given, insulators means plastics, woods, etc., rubber. Okay, and conductors are like copper, metals also, aluminiums also, copper also, and you can take iron also. So these are the conductors, and insulators means poor conductors. Okay. ओके, एंड ट्रांसफर ऑफ हीट में हमने ये भी देखा था, दिस एक्टिविटी ऑल्सो वी हैव डन, दैट इज ऑफ टेक फ्लास्क, glass flask, and give the heat to it, and place a burner under it and give heat to it. Okay, so what will happen, the when water will start to warm or hot, then these particles will less weight and it will go to the upward direction, and upward direction is there, that is coldest water will come into the lower direction, that is lowest form. Okay, so it means this process is continuous, this cycle is continuous, so that is called the transfer of heat. Okay, here also candle is also blow, and then after you have to keep the two hands yours, one of them it is side of it and one of them you have to keep it upper of it. Okay, then upside hand will be hurt or you will feel the burn onto the upside hand, not the side by hand. It means what, the heat is also going from colder hotter to colder side. It means it will go to the upward direction. Okay, so this is also one activity it is given over here. Okay, now likewise here one sea breeze also and land breeze also that we have seen. Sea breeze is what and land breeze is what. तो यहाँ पे जो एरिया है कोस्टल एरिया है, तो कोस्टल एरिया में क्या होगा कि ड्यूरिंग द डे यू विल सी ब्रीज and during the night you will see land breeze. Okay, so the land gets heated faster than water. लैंड वहाँ यहाँ पे ड्यूरिंग द डे क्या होगा कि लैंड यहाँ पे जो है वो फास्टर हीट होगा, और हॉट होने के बाद जो वट एवर एयर इज अटैच्ड टू द लैंड्स दैट विल बिकम अ हॉट and goes to the upward direction, and whatever and from the sea the cold air will come towards the land. Okay, and these hot air will go towards the sea by going the upper direction. Okay, and then after cold, and then this air will become cold from the sea and then come towards the land. So this process is continued. Okay, so this is called sea breezes. So sea breeze is what, that the warm air from the land moves towards the sea to complete the cycle. So the air from the sea is called sea breeze. ओके, अब नाइट को क्या होगा, व्हाट विल बिकम इन टू द नाइट, दैट वाटर कूल्स डाउन मोर स्लोली देन द लैंड.
यहाँ पे नाइट में क्या होगा कि जो नाइट में जो वाटर्स है वो वाटर यहाँ पे कूल डाउन कम होगा और लैंड यहाँ पे कूल डाउन ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, नाइट पे। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो वाटर सी में जो है वो सी में जो हॉट वार्म एयर आएगी तो दैट एयर विल कम टूवर्ड्स द लैंड, sorry, it will go towards the upper direction, okay, and cold air will go through towards the sea, and from the sea the warm air will go towards the land. So this cycle will continue, that is means vice versa. So that is called land breeze. So land breeze is the cool air from the land moves towards the sea, that is called land breeze. So land breeze is during the night and sea breeze is during the day. It happens, okay. So when we come out in the sun, we feel warm. Why? How does the heat from the sun reach us? It cannot reach us by conduction or convection, as there is no medium such as air in most part of the space between the earth and sun. Say now, between the earth and sun there is no any space or no any particles present existed in there, so in between there is only vacuum. Then how can you say that the sunlight is coming from this onto the earth? Sunlight कैसे आ रही है अर्थ पे? Whether there is no any space or no any particles, no any medium between earth and sun, okay, but how this light reaches through the earth, how, that we will see. तो यहाँ पे आपको बताया गया है ना ये जो हाँ जो हमने अभी एक्टिविटी की है, दैट इज़ ओवर हियर, दैट इज़ डे टाइम में क्या होता है कि द कोल्ड एयर विल गो टूवर्ड्स द लैंड एंड दैट मीन्स व्हाट, दैट इज कूल एयर will go towards the land and hot air will go towards the sea, okay, and into the night time the cold air will go towards the move towards the sea, and from the sea, that is hot air, move towards the land and cold air move towards the sea, okay. So this happens, that is sea breeze and land breeze. Now the radiation is what, that we will see. From the sun the heat comes to us by another process that is called radiation. हाँ, सन में से जो रेज आ रहे हैं एंड वी आर फीलिंग दैम एज अ हीट और वार्म, दैट इज कॉल्ड रेडिएशन, दैट इज कॉल्ड रेडिएशन, okay. So radiation, to understand the radiation deeply, then we have to understand this paragraph, that is the transfer of heat by radiation does not require any medium. ट्रांसफ़र ऑफ हीट का ट्रांसफ़र करने के लिए, रेडिएशन से हीट का ट्रांसफ़र करने के लिए देर इज़ नो रिक्वायर एनी मीडियम. इट मीन्स व्हाट कि सन में से जो रेज आ रहे हैं तो यहाँ पे अर्थ पे आ रहे हैं तो उसको लाइट को स्प्रेड होने से कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं है. देर इज़ नो नीड टू नो रिक्वायर एनी मीडियम, ओके, फॉर ट्रांसफ़र ऑफ हीट. वहाँ पे से जो हीट यहाँ पे आ रही है तो उसमें कोई मीडियम नहीं चाहिए, ओके. सो इट कैन टेक प्लेस वेदर अ मीडियम इज प्रेजेंट और नॉट. व्हेन वी सिट इन फ्रंट ऑफ अ रूम, ओके, सी, when we sit in front of a room heater we get heat by this process. A hot utensil kept away from the flame cools down as it transfers heat to the surroundings of radiation. It means what कि suppose मैंने water, I just boiled water, okay, and I will keep it aside for cool down. तो क्या होगा? It will cool down slowly, slowly, slowly. It means what? That is heat transferring. That is hot heat, that is hot radiation converts into the cold radiation, okay. So heat is transferring, okay. So there is no required any medium to transfer the radiation. So our body too gives heat to the surroundings and receives heat from it by radiation. See, हमारी बॉडी में भी हीट ट्रांसफरेंस होता है कि जैसे हम खाते हैं, राइट. हैव यू एवर फेल्ट दैट एज यू आर ईटिंग एंड फुल ऑफ द स्टमक देन यू विल फील द वार्मनेस, अदरवाइज यू विल फील द कूलनेस. कूलनेस क्यों होगी? क्योंकि अंदर से आप में जो है वो हॉटनेस क्रिएट होगी वहाँ पे, ठीक है. हॉटनेस क्रिएट होने के बाद जो आपका बॉडी है, योर बॉडी विल बिकम अ वार्म और हॉट, okay, and surrounding you there is the air that is cool. So cool air, you will feel the cool because your body is hot,
ओके, अंडरस्टैंड। तो आपको क्या लगेगा कि हमें बहुत ठंडी हो। ओके, तो अवर बॉडी टू गिव्स हीट टू द सराउंडिंग्स एंड रिसीव हीट फ्रॉम इट बाय रेडिएशन। तो बाय रेडिएशन हम रिसीव भी करते हैं हीट एंड उसको ट्रांसफ़र भी करते हैं। अवर बॉडी इज ऑल्सो ट्रांसफरिंग एंड रिसीविंग। ओके, सो ऑल हॉट बॉडीज रेडिएट हीट। तो मैं ऐसा बोल सकती हूँ ऑल हॉट बॉडी रेडिएट्स हीट। इट मीन्स व्हाट, दैट इज सन। आप सन की बात कर लो तो सन में से भी हीट प्रोड्यूस होती है, तो ये रेडिएट करता है कि नहीं? यस। सो व्हेन दिस हीट फॉल्स ऑन सम ऑब्जेक्ट, अ पार्ट ऑफ इट इज रिफ्लेक्टेड, अ पार्ट इज एब्सॉर्ब्ड एंड अ पार्ट मे बी ट्रांसमिटेड। सी, whenever heat falls onto any object, then part of the radiation, part of the heat will be reflected. It means suppose मैं यहाँ पे बेंचेस रख रही हूँ, ठीक है, तो बेंचेस में जो लाइट फॉल होगी तो उसका जो जितनी लाइट फॉल होगी उसका थोड़ा बहुत पोर्शन, लिटिल बिट पोर्शन विल बी रिफ्लेक्टेड, then little bit portion will be absorbed by the benches and thoda bahut portion will be transmitted. Okay, it means what, that is heat, when heat falls on some object, a part of it is reflected, a part is absorbed and a part may be transmitted. So the temperature of the object increases ड्यू टू द एब्जॉर्ब्ड पार्ट ऑफ द हीट। तो यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज क्यों हो रहा है? क्योंकि उसने हीट एब्जॉर्ब की। सपोज मैं सन, अंडर द सन आई विल स्टैंड फॉर 5 minutes. Okay, in the summer, during the summer I will stand under the sun for 5 minutes, and then after you will see that my body will be so hot. Why? Because I absorbed the heat, my body absorbed the heat. Okay, whenever the temperature increases, then you have to understand, you can observe that the part of the heat is absorbed by that body or by that things. Okay, so why are you advised to use an umbrella when you go out in the sun? तो हम अम्ब्रेला का क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि अम्ब्रेला से क्या होगा कि जो हीट रेडिएशन आना चाहिए अम्ब्रेला से हमें बॉडी में आना चाहिए, वो वहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, प्रिवेंट्स हो जाएगा। ओके, काइंड्स ऑफ क्लोथ्स वी वेयर इन समर एंड विंटर। कौन से क्लोथ्स हमें समर एंड विंटर में पहनने चाहिए, दैट वी विल सी। ओके, समर में तो हम कौन से पहनते हैं, थोड़ा बहुत कॉटन का पहनते हैं ना, क्यों? एंड थोड़ा बहुत पतला पहनते हैं, पतला क्लोथ्स पहनते हैं। वाई? बिकॉज देयर इज वेरी हॉट ना नियर अराउंड इट। एंड इन टू द विनर वाई वी आर wearing woolen sweater, because there is too much coldness. To prevent from coolness we are wearing the sweater. But why? Let's start. You know that in summer we prefer light colored clothes and in winter we usually wear dark colored clothes. ओके, अभी तो मैंने कॉटन एंड वुलन की बात की, लेकिन यहाँ पे तो क्या बात की, लाइट कलर्ड क्लोथ्स एंड ब्लैक कलर्ड क्लोथ्स। तो कलर में क्या फ़र्क पड़ेगा? कलर तो जो होना भी हो वो हो जाएगा, बट सराउंडिंग अस देयर इज एटमोसफियर, देयर इज द टेम्परेचर ना, डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर। वाई वी आर टॉकिंग अबाउट द कलर? इट मीन्स इन टू द समर जैसे हम लाइट कलर पहनेंगे तो उससे क्या होगा कि जो हीट एब्जॉर्ब होने वाली है, जो रेडिएशंस एब्जॉर्ब होंगे उतने ज़्यादा नहीं होंगे, ठीक है? एब्जॉर्प्शन उतना नहीं होगा लाइट कलर में जितना डार्क कलर में होता है। सपोज मैं ब्लैक कलर का पहनूँ तो ब्लैक कलर में जो हीट आने वाली है सन रेज में से, ओके, अदरवाइज हमारे सराउंडिंग जो समर अभी चल रही होती तो सराउंडिंग जो एटमॉस्फेयर टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे एब्जॉर्ब होगा। तो डार्क कलर विल एब्जॉर्ब द हीट मोर देन लाइट कलर। ओके, सो वाई is it so? Let's find out. That is one activity. It is over here. Take two identical tin cans, paint the outer surface of one black or of the other white. Okay, pour equal amounts of water in each and leave them in the midway sun for about an hour. Measure the temperature of water in both the cans. Do you find any difference in the temperatures? So see,
आपको कोई एक चीज़ लेना है, यहाँ पे मैंने लिया है कंटेनर्स लेना है, तो आप कंटेनर्स भी ले सकते हो। तो हियर इनटू द कंटेनर एक को आप ब्लैक कलर कर दो और एक को वाइट कलर कर दो, ठीक है, उसकी सरफेस को बाहर से, और उसको मिड सनरे में सनलाइट में रखो, कीप इट देम इनटू द मिड सनलाइट। ओके, तो क्या होगा, आफ्टर 1 hour यू विल ऑब्जर्व व्हाट विल हैपन। We often use electricity and fuels like coal, wood to keep our house cool or warm. Is it possible to construct buildings that are not affected much by heat and cold outside? This can be done by constructing outer walls of the building so that they have trapped layers of air. One way of doing this is to use hollow bricks which are available these days. Okay, तो कंटेनर में हमने पानी रखा, then what you will observe that which can is the water warmer. You can feel the difference even by touching water in the two cans. Okay, ये two cans में आप you will feel that in which container the water is warm. That you will observe that into the black color container water feels warm more. Okay. So fill the two cans used by activity and with the same amount of hot water at same temperature 60 degrees Celsius. Leave the cans in a room or in a shed. Note the temperature of water after 10 to 15 minutes. हाँ, ये एक्टिविटी आपको घर पे करनी पड़ेगी। ये एक्टिविटी में क्या है कि 2 कंटेनर लीजिए, तो एक कंटेनर में, दोनों कंटेनर में आप उबाला हुआ पानी या हॉट वाटर, एंड दिस हॉट वाटर शुड बी ऑफ द सेम टेम्परेचर. सपोज 60 डिग्री सेल्सियस, देन बोथ हैव टू द 60 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर. ओके, तो ये दोनों जो कंटेनर है, दिस बोथ कंटेनर यू हैव टू कीप इनटू द रूम टेम्परेचर. रूम टेम्परेचर में रखने के बाद आफ्टर 10 to 15 minutes you will observe that white colored vessel, that is white colored container will that much of cold than black colored container. Okay, इट मीन्स व्हाट कि उसमें से जो ब्लैक कलर कंटेनर है उसमें से हीट रिलीज इतनी ज़्यादा नहीं हुई जितनी वाइट कंटेनर में है. ओके, एंड लास्ट एक्टिविटी में क्या था कि ब्लैक कलर कंटेनर जो है, ब्लैक कलर जो कंटेनर है उसमें क्या हुआ था कि हीट इतनी एब्जॉर्ब हो गई जितनी वाइट कलर एब्जॉर्ब नहीं किया. ओके, सो डज द टेम्परेचर ऑफ वाटर इन बोथ द कैन्स फॉल बाय द सेम अमाउंट. सेम अमाउंट में फॉल होंगे? नो. डू दिस एक्टिविटी do this activity suggest to you that reason why it is more comfortable to wear white or light colored clothes into the summer and dark colored clothes into the winter. Dark surfaces absorb more heat and therefore we feel comfortable with dark colored clothes into the winter. देखो विंटर में क्या पहना जाएगा, वूलन क्लोथ्स भी also you can wear और dark color also you can wear. It means what, that dark colored clothes will absorb the heat more than the light colored clothes. So light colored clothes reflect, see, light colored clothes reflect most of the heat that falls on them or therefore we feel more comfortable wearing them in the summer. तो समर में क्या होगा कि हम लाइट कलर पहनेंगे तो जितनी भी रेज आएगी, जितनी हीट रेडिएशन हमें फॉल होगी उतनी ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी. इससे हमें बहुत ज़्यादा गर्मी या इतना हॉटनेस फील नहीं होगा. ओके, सो दैट्स व्हाई वी आर प्रेफरिंग द wearing the clothes like light colored into the summer season. Now woolen clothes keep us warm into the winter. हाँ, woolen clothes हमें warm क्यों रखते हैं? Why? That we will see. Then in the winter we use woolen clothes. Wool is a poor conductor of heat. Wool क्या है? Poor conductor of heat है. और वूल किस में से मिलता है? दैट वी हैव सीन इन आवर फर्स्ट चैप्टर, फर्स्ट और सेकेंड चैप्टर. नो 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 नो, इट इज कमिंग इनटू द 8th, yes, into the 8th, that you will learn about wool. Okay, whatever. So wool is the poor conductor of heat. Moreover, there is air trapped in between the wool fibers.
सी वुल फाइबर्स में वहाँ पे एयर जो है वो ट्रैप हो जाती है, लेकिन इसका मतलब क्या है कि व्हेन यू विल वियर द स्वेटर इन द विंटर सेशन, देन सराउंडिंग यू the air is present, then air will come to you, then this sweater, this woolen fiber will prevent the air to come inside to your body, to touch your body. Okay, it means what, that this air, cool air, will trap into the woolen fiber. This air prevents the flow of heat from our body to the cold surroundings. It means what, कि बाहर की जो cool air है वो inside हमारी body में touch नहीं होगी, and our body is also radiating the heat. Okay, so this heat air also will not go outside from the sweater. It means maintenance हुआ कि नहीं वहाँ पे, तो so we feel warm. Suppose you are given the choice in winter of using either one thick blanket or two thin blankets joined together. What would you choose and why? Remember that there would be a layer of air in between the blankets. देखो यहाँ पे आप जो विंटर में दो दो ब्लैंकेट्स यूज़ करते हो ना, द थिक वाला एंड टू थीन ब्लैंकेट्स, इट मीन्स व्हाट कि जो टू थीन ब्लैंकेट्स है एंड थिक वाला ब्लैंकेट्स है उसमें जो है वो एयर वहाँ पे ट्रैप हो जाती है. दैट्स वाई वी आर चूजिंग द टू टाइप्स ऑफ थीन ब्लैंकेट्स और वन थिक ब्लैंकेट्स. ओके, तो हियर आई एम गोइंग टू फिनिश योर चैप्टर. I hope that you understand all this chapter, and chapter 4 I am going to finish, that is heat, and we will take in our next video, that is chapter 5. And I hope that you all understand. If you don't understand, then please see my video, watch my video, and if you have any doubt, then please note down the questions in your notebook, and we will keep one lecture for solving your doubts. Okay, and take care everyone, please take care during the corona time, and when you go outside, then please wear a mask and prevent yourself from the corona. Okay, bye everyone, take care, bye everyone.